kab mob sib kis kev nruab kev nraug. Yog ib tug kab mob uas nws kis tau yooj yim tiam sis mas nws tsis yooj yim rau kev peb kho. Nyob zoo nrog rau ib tsoom niam txiv tib neej tsa txhua leej txhua tus. Nyob rau sij hawm tam sim no yog tias nej tab tom ntsib tus kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug, tsis hais kas cees kas li vas, noos nais theb noos nais txhiam, los tias mob ib qaib, los tias cov muaj a kas hnov kub kub xib tes kub xib taws zoo li hmo qaib nkag nkag nqaij laim laim tshua tshua leeg, zoo li aus koob nkaug ib teg ib teg loo rau uas cov tawm dej tawm paug ntawm a vais yas phej, yuav ua rau yus muaj kev nyuaj siab ntxhov siab, noj tsis qab pw tsis tsaug zog, los mus rau ntawm cov poj niam coj khaub ncaws dawb, coj khaub ncaws tsw ntxhiab tsw phem, mob plab mob duav, uas nej keev mus siv tshuaj ntau tsav ntau yam, keev mus kho ntau qhov chaw los tsis pab tsis zoo. Txhob siab deb yom, nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv Vaj Maum Xeem Lis yuav los qhia txog tus kuab dej kuab tshuaj uas nyob rau ntawm kuv ib sab no no, hais tias peb yuav siv li cas yuav kho li cas tej peb tus mob kev nkeeg thiaj li zoo tu qab. Xws li muaj coob leej ntau tus uas muaj tus kab mob no ua rau yus muaj kev nyuaj siab ntxhov siab, ua rau yus keev mus kho ntau ntau qhov chaw kho ntau ntau yam tshuaj los tsis pab tsis zoo, tej zaum yus kuj tag kev cia siab tias tsis muaj yam tshuaj twg yuav los pab los kho yus tus kab mob kom zoo tu qab lawm. Tiam sis nyob rau lub sij hawm no no ces kuv yuav los neb nas tias los npaj pas tus kuab dej kuab tshuaj no rau peb txhua leej txhua tus. Xws li tus kuab dej kuab tshuaj no ntawm kuv xub ntiag no yog ib tug kuab dej kuab tshuaj uas nws ua sab txawv teb chaws los ua peb keev coj los siv coj los kho cov kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug no zoo lawm coob leej ntau tus thiab. Yog li ntawd kuv thiaj xav coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus, yog leej twg ho muaj mob li no tej no los kuj qhib siab los siv qhib siab los kho. Xws li kev kho no peb xum du le no no ces muaj tus uas mus tua tus kab mob, mus tua cov xwb las xwb peb txhia lias, mus tua tus kab tuag mob no kom tuag thiab. Peb kuj muaj tus yuav noj los pab los txhawb los fwb fus peb tej xiam cub las los kho peb tej leeg ntsav kom nws muaj dag muaj zog tuaj. Nej no hais tias thaum tus kab mob tuag lawm thiab peb tej uas roj ntsha nws muaj zog nws ua hauj lwm tau zoo tej nws ces tuaj yeem ua rau peb tus kab mob nws tuag mus thiab tuaj yeem ua rau peb nrog cev no muaj zog tuaj. Qhov uas yus mus siv tshuaj ntau tsav ntau yam uas nws ho tsis pab tsis kho yus tus kheej tej no los neej caj los ntawm kev uas yus siv tus tshuaj mus tua tus kab mob xwb, yus tsis muaj tus yuav noj los pab los fwb fus peb nrog cev muaj dag muaj zog tej thiaj ua rau peb tus kab mob zoo tsis tu qab tej. Yog li ntawd thaum kawg no leej twg ho xav siv xav tau los tias xav ua tau tham tas nais tej no los kuj txhob siab deb yom, sau ntaub sau ntawv los tias hu xov tooj rau tus npawb xov tooj nej pom tshwm ntawm nab cov no tau. Zoo siab ntau thiab yuav muab txoj kev pab hauv kev kho koj tus kheej tej kom koj tsis tau ntiv ntoo koj tus kab mob kev nkeeg mus ntev niaj ntau xyoo tej ne yom. Yog li ntawd nyob rau sij hawm tam sim no kuv los ntsib peb txhua leej txhua tus li no xwb, sawv daws nyob zoo yom.